Kaji, ya Allah, nggih, pesolah selapuq kaji. Amalan kaji pesolah, ya Allah. Ican kaji kumpul kaji dengan saq soleh. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi waqfi kulla mu'zi. Ya Allah, ican gamaq jaoqan selapuq kaji, ya Allah, iliq dengan saq iaq iri dengki ojok aku. Nah, iye niki, iye amalan niki amun araq dengan meriq te. Amun araq dengan taloq atin te. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi waqfi kulla mu'zi. Dengan saq lengeq angen jok aku, ya Allah, ican gamaq, ya Allah, jaoqan kaji iliq dengan saq hasad dengki jok aku. Mudah-mudahan, amin ya rabbal. Nah, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi nakhtim bil musyaffa'. Ya Allah, ican kaji akhiran irup kaji dengan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi syafaat iliq Allah Subhanahu wa taala dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, amal-amalan niki intin ibu-ibu, iye bermanfaat doang iliq pertame sampai terakhir, wah lengkap isin apapun yang pite, yang pite rezeki, yang pite ilmu, yang pite apapun ibu-ibu, wah tesampean doang, tergantung hajat side, iliq ape jaq membutuhan niki anden sekire niat kican rezeki jaq anu bace, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi, ape ni no? Saq pertame niki, nggih, watihil fadilah. Ya Allah, tiang pelungguh sami ican gamaq kaji, ican keutamaan, ican gamaq kaji kelebihan. Mut milik aman jaq. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi, nggih, hifzanak wa amanak. Ya Allah, ican kaji penjagaan dan keamanan. Nggih, para jamaah yang dimuliakan Allah, mbe lain tenggurune Ustaz Pejari? Kembek isine ni, wah, kelelah. Bismillahirrahmanirrahim. Dang mesaq nani jari. Wah, baraq baru ilu rapa. Ilalu bahsul masail jok tu bebie bala. Yang tertunda ke lagu untuk lalu jari. Ndeq na mauq ngene kebekeh, Ustaz Pejari sen. Bekeh ani parak jari wali pada aku. Side tuwuk lagu aku ndeq tuwuk kan. Bukan tuwuk si kakena jauh. Anggih, awane meno. Oh. Gula lahat masih meni. Ane genti kane leq atas ane. Ah, mau mangkin terakhir besilang nggih. Mau terakhir. Yuqalu mun ndeq lete jaq bedoe no. Afdalun nasi, nggih, manusie, yuqalu, dikatakan, afdalun nas, sesolah-solah manusie, seafdal-afdal, seutame-utame manusie, man fi khamsu khisalin. Barang siapa yang mempunyai lima macam. Manusie paling solah no, manusie saq bedoe lime perkare. Mudahan bedoe saq lime. Adeq jari manusie saq paling solahan, paling bahagi. Mbe saq pertame, al-ula ayyakuna muqiman ala ibadati rabbih. Saq pertame adalah tiang pelungguh sami istiqomah megaweq ruen ketaatan, istiqomah megaweq ruen ibadah jok Deside Allah Ta'ala. Nah, barang entan saq mangkin ngaji istiqomah, dakaq-dakaq saq sekeq tuan guru istiqomah. Mun ndeq bae tiang pelungguh masalah angen mele aku auq. Iye bae megitaq, dan tuan guru tie aku melet teken ndeq ngaji, ibu-ibu emparaq ke melet lalo ngaji. Totok ngaji, totok ngaji, lelah ngaji masih. Ah, side demen lagu aku guna. Anu kenang ibu-ibu, ya subhanallah nggih. Totok tebing ngemik, totok tebing ngemik. Ndeq dah demen lalo masih. Laguq karena ndeq naraq niki, mun araq tuan guru joneq kok engkah. Yang biase tiang niki. Mun wah, mun anu jaq, langsung engkah mule. Laguq ile oneq niki. Mele engkah laguq haq ya genti ke nah mama ni mah pakai genti ke bapak mah. Aneh ruan nembak ke ni pira nyembih tisu wan ni. Aneh usah pejari. Genti ke aneh. Mau taun besuruq doang, mau ngempuh, oke, berarti tentu ko lele kursi sini. Sila jamaah arua adat mulai rotip pun ni mengfar anja ni ya mulai mau aku pun be gitu. Berengke kuning. Mengfar anja ni ya mulai. Sila jamaah aruan talumbar basa. Sama saya rale bale, saya rorong aruan dan datang. Yat mulai rotibul haddad basa monto monto terus. Aneh tengguru ni, aruan tak mulai. Lemaq ja harus tahu side ibu-ibu rotibul haddad, bapak harus tahu. Nggih. Salah lemaq asas pejari kopian nanti kopian rotibul haddad dia jamaah laki jamaah bini be. Ade nanu lemaq kena ndeq telah lalu itu kan. Tiang murat ngaji langsung mula kan. Merotip jendek, ngerokok-rokok, wah julu mentang guru cak, kak balak ngerokok nya kenakan rotip. Engan ni kembe, tiang niki muk nek ngodot, besuruh ngaji no ngandut. Mun ani no sekediq, muk sedot baruq no karun suruq sesas pejari. Mau apa lain ni? Iya, tekena wani jaan. Tumbek ngaji. Bareh merokok Surya dangan belia ke bareh. Al-ula ayyakuna muqiman ala ibadati rabbih. Manusia paling solah sempurna adalah manusia saq bedoe lima macam. Pertama adalah pelungguh sami ibadah niki selalu muqiman ala ibadati rabbih. Artin teguh pendirian dalam ibadah. Berembe-rembe ruan cuaca aran muqiman istiqomah. Akan ujan, akan panas, munah kedung lampaq ngaji, baruan sabaruq, subhanallah, kan golam-golam rua. Tetep lampaq ia aran muqiman ala ibadati rabbih. Sakedua, wasani sai dengan saq paling solahan, paling utama. Setekangan si Allah Ta'ala, bahagia leq dunia, bahagia akhirat, istiqomah dalam gawe ibadah. Sakedua, ayyakuna mukhlisan, zahiran wa batinan. Kedua ni ikhlas. Kunci ni, ngaji harus ikhlas. Ikhlas ngaji. Takkan setiang doang ikhlas. Kayak anu kena keni ya idap ngereje-reje aku mun araq lengi angen menu. Asing pebutuhan anak doang ni solah angen ni aku meruan-ruan hati sini je. Hati. Susah. Angkat, pacu dia ya ketua. Aku meni tadahan. Amuk betemui jok dengan, nggih. Ane side wah bade alami, mbak menu, muk betemui jok dengan, mun lengeq angen ipin bale nu tiang mele karungkah. Mele karuoleq kena. Mun lengeq ipin bale. Mu iye tiang jite temui mangkin ti. Mu side ajari mu ngaji ni mu araq angen begetuk-getuk nu monya jok ti iye kena. Mu iye ngontak-ngontak kita apa ni no kena. Hah? Ndeq, Kak Bro, lu pada kambing, ndeq, bane Kak celetin manuk kan. Nggih. Iya, angkaq ibu-ibu, kedung hai sin pengajian ni. Manusia paling solah nak lima. Pertama, muqiman ala ibadatillah. Arti ni istiqomah dalam ibadah. Kedua, mukhlisan. Iya, tetuntut aran ikhlas ni. Apa-apa gawe, embe sedekah, ikhlas kunci. Lalu haji, kunci ikhlas. Sembahyang, kunci ikhlas. Apa gawe nu harus ikhlas. Lalu zikir, bapak-bapak, lalu zikir dengan mati, ikhlas. Ndeq pete apa-apa, tesatu te tendeq, ikhlas karena Allah. Nah, ya peketuan julu nani ni adeq saq bermakna, adeq saq bekene, tiang pelungguh sami ngaji meni ikhlas napa ndeq? Mun angkaq ngeret-eret tidak apa ni, kena agaku. Ndeq araq idap ngeret-eret, ketu kane bejujur-jujur bae, Bu. Hah? Ane memilih uliq ire anu uliq bebas. Anu-anu juga. Hah? Awan mana? So kemain deh ikhlas. Ikhlas no zahiran wa batin, zahir maupun batin. Mbe kenan zahir batin duah ikhlas dalam. Dengan ikhlas ni ye muanya rua nenek mua. Coba baik. Mun dengan ikhlas cemberutan. Mun dengan ikhlas cemberutan. Cemberut memela. Engan meni bahasan ulama, az-zahir yadullu ala ma wa fil batin. Apa saq nampak leq muem, isin atem. Amun kanti nyebeng-nyebeng, jaq mele molek, watiang. Ha? Kan ani kan nyekem terima apa? Jangan nyekem terima ni warisan Nabi. Al ulama warasatul ulama, pewarisna. Apa tu warisi si Nabi ojok ulama? Ilmu. Nani tiang ya kebim ilmu, mom terima warisan Nabi harus cemoh. Baraq entah saq terima warisan leq dengan toaq. Nah, ni cemoh mapen ndeq terima warisan ni. Nyebeng-nyebeng jaq. Aoq, ane meno. Aku alih kawakan meno aku jaq. Eram jujur daripada maq. Aku terpaksa te anu enda dengan anu datang. Hak kepira no? Hak kedua. Ketelu lain deh. Ketelu niki basen ulama, sai saq paling utama manusia, saq ketelu, wasalisu ayyakunan nas ma'a syarrihi. Ayyakunan nas ma'a syarrihi aminin. Aman dengan lain nilik kelengean ite. Mbe kene dengan eno aman nilik kelengean atin. Kejelekan pelungguh sami. Arti dengan mun manusia, mun dengan niki bedeket, rapet kance pelungguh, aman idah. Nyambung seneng, ndeq saq dimin tiang pelungguh sami ampurayan. Oh, syukur, piran bae yaq mati unin jaq ndeq aman, wah dengan anu. Nah, ni wah saq mati pedare tie unin, wah kah naraq sampi tebedah bare unin, berarti jaq. Isolah mati wano. Laguq hai dengan manusia paling solah, ayyakunan nas aminan min syarri. Manusia merasa aman leq kejelekan tite. Artin mendamaikan dengan lain. Baraq entan misal sas pejeri niki araq manfaat. Demen dengan, alhamdulillah. Tunaq juluq araq no sas pejeri te, araq kene atau ndeq? Araq paedah atau ndeq? Sebab nie araq majlis taot ngaji. Ye kene aman jari. Aman, namun araq ustaz pajer. Tunaq juluq isolah atau lengeq ni. Isyhadu lahu bil khair. Ae, ada muni tu leq kubur. Asyhadu lahu bil khair. Araq kene ndeq khair. Ndeq khair ti ya tang guru ni. Ah. Khair unin dengan ni, khair unin, khair unin, khair unin. Khair. Baik, solah dengan ni, solah. Khair. Meno jaq kembeq tekene solah, misal tuan guru mo ye lengeq dengan seno pegawean mut gitaan. Mo mun surut kene isyhadu lahu bil khair. Usyhidu lahu bil khair, saksian dengan ni solah. Khair ndeq bedose, ndeq. Tesurut husnuzon jok sesame manusia. Siapa tahu zohir doang penggita ati ilengeq laguq siapa tahu dengan seno sin tutup ruan kebaik. Araq wali, aran wali, apa aran no? Malamatiyah aran. Wali apa? Wali apa? Apa ni? Walapah muharan tie. Wali Malamatiyah. Apa? Coba ni bapak-bapak, wali apa? Karing hak mame, lolo kulu. Nen dua tebeng ngupi si usas pejeri rasa. Karing nak kena ya nuni. Malamatiyah. Wali Malamatiyah niki para jamaah, Walamatiyah niki, Malamatiyah meno? Wali malamatiyah seno adalah wali saq seboq ruen kebaikan. Nggih, mun tampaq ruen kejelekan. Ie demen wali malamatiyah nu uji dengan. Contoh, baraq Guru Ukit. Guru Ukit niki meteleq ni memang ilang wah pegawean. Nggih? Laguq ie demen, adeq ndeq tesanjung, adeq ndeq riaq. Ie ampen seboq ruen kebaikan, sin tampaqan kejelekan jok dengan, adeq saq tiur, adeq saq tompet. Laguq kembeq namun tompet, syukur jari nie no, nie doang lin pahale dengan saq ompetan. Ie aran malamatiyah aran no. Sengaje neni, niki sengaje. Ngenem dan seterusnya sengaje. Laguq wali. At kembe angkat jok wali baraq niki, surut husnuzan. Surut berbaik sangke. Engan ite nani solah pegawean, laguq ndeq taon akhir ti kembeh ente. Paham niki? Engan ndeq ente nilai awal umur niki. Apa ente nilai akhir? Apa bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nggih, napi bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq tinilai eleq dengan seno adalah akhir. Innamal a'malu bil khawatim. Yang dinilai dari segala perbuatan kita adalah akhir. Nah, ni pacu mau nyekem sairup laguq pas mati nu tao bejigaan beh ente lain lalu. Ndeq tao. Nggih. Ani dengan metenga ten zohir. Ini laun ie ruen penggitaat niki. Unin cerite ndeq Guru Ukit dengan sawa bedait kance beliau. Wah araq endah araq, araq meno leq Mesir laeq araq ilmu. Leq Mesir Raja Murad araq. Jarin beli neneman berem, beli neneman berem macem mun beli. Nggih. Kembe ne apen borong berem nu meno keluwe. Adeq saq pekurang dosen dengan. Adeq saq pekurang dosen. Mbe te naq bekurang dose jarin. Angkaq amun wah borong minuman anu jaq tuh ape tebeli bis borong. Laguq bareh demen dateng tame jok dalem bale sin tumpah ante. Berem nu tumpah. Leq zaman Raja Murad, laeq araq ane dalem kitab. Aran kitab niki, ape arane? Allahumma shalli ala Muhammad, sagirat bukaq Tanbihul Ghafilin. Sin tumpah, tumpah, tumpah. Lalu beli eneman, pul kepeng ha mauq bilang jelo begawean, bisin beli eneman doang. Demen dateng bale, mun tumpah antu dalem jeding. Laguq ruen tampaq lengeq dengan seno. Laguq niat dan solah. Laun siapa tahu ie kene kabar baruq seno. Ie wali malamatiyah aran menampakkan kejelekan, menyembunyikan kebaikan. Adeq nendeq riaq. No memang ite tesuruq memang. Laguq ite jano ndeq tao barang meno gah. Tesumpaq laun mutang ngenem, jangkah terut dan angkaq. Ndeq ie makom. Angkaq am jabo senan jak terut Guru Ukit tu ndeq ie tao, metau. Hai kenen wali. Penoq dengan kenen wah, penoq dengan kenen dengan soleh termasuk Tuan Guru Sibawai. Dari wah tekena la yariful wali lal wali. Nah, laguq at kembe mangkin mun model-model araq aran Tuan Guru Ahmad Retete. Nendeq wade neng kanggo, yang hai-hai ndeq kanggo wade, apalagi laun ndeq taon dengan seno wali. Nggih. Tuan Guru Ahmad Retete lenggan base. Tretetetetet base. Tretetet. Muk ketuan Tuan Guru Ahmad, Tuan Guru Alwi aran niki Bungan Tape. Deket no selebi tu aran Bungan Tape. Muk ketua ape angkaqan tekene Tuan Guru Ahmad Tretetet. Tuan Guru Ahmad aran sebenarne. Kembe tretetet, engan igirang kene tretetet. Ape kene tretetet no? Dengan awam jaq dinton kene tretetet, laguq Tuan Guru Alwi bebase, beliau ni wali masih. No foto, no tak foto. Paling ngetuk Tuan Guru Ahmad Alwi. Bungan Tape, Dato Alwi, tak tao. Paling daye ni foto no. Ye kance sekolah ne Tuan Guru Termuzi Bagu, kakak kelas. Mbe teputu Tuan Guru Bagu. Nah, basen beliau, ampun kene tretetet basen, amalan, tarekat, tarekat. Zikir kene nenau. Dem toneran tarekat, tapi kuatan tang zikir. Laguq isiq kuat laloq zikir, beliau no engkah tao sebut napi-napi, tretetet bas. Teparan dengan joga. Laguq ndeq kanggo. Beliau niki mun meneq ibu-ibu sengeh peneq. Beliau no kena Tuan Guru Ahmad tretetet. Amun side japan lagi wah. Nah, tentang wali, waliullah, nggih. Jarin para jemaah saq kepiren baruq ketelu niki. Adin saq tiang pelungguh sami, ketelun baruq ape ni keno? Saq ketelun adin tiang pelungguh nendeq pesakit dengan. Ie dengan paling solah. Ayyakunan nas aminan min syarrihi. Aman dengan ileq kelengean ite. Ndeq tuah sumpaq dengan, ndeq tuah raos dengan, ndeq tuah empuk dengan, ndeq tuah caci maki dengan. Aman dengan no ileq ite. Arti ndeq tuah sumpaq senaq dengan, ndeq tuah caci maki, ndeq tuah ayur dengan. Ie wah dengan paling solah niki. Saq keempat, para jamaah. Ayyakuna mimma fi aidin nasi aisan. Asin saq nendeq melet ape haq doin dengan. Ie manusie paling solah. Ndeq nuah melet doe karaq dengan. Syukur ape leq ape saq araq diriq, ndeq nuah melet doe karaq dengan. Nekan ite ie masalah mangkin niki. Ape belin dengan mele bedoe doang. Dengan beli kalung beraq kerutuk sampi, ie melet, nuse mame jual pentol, purun, nginiq bae. Gawean tu leq ape aran no, nani-nani tegawe no ape aran no, MBG? MBG, tu megawe ah mame, MBG. MBG ni masuk ke gaji. MBG ape aran? Nggih, makanan bergizi gratis ye kene enggak? MBG, makanan bergizi gratis. Pawon anu kene, ite begawean semame. Dapur MBG, diman tegaji MBG. Mele kalung senine ndeqman mauq ga. Tao bendeq rabuk semame, lalu mati. Kembeq je sakit-sakit doang no tie. Mame meno mbe lain. Sakit tu ni, nengkan sakit. Angkaq wah lakuq kalung, wih, sin sakit tu ni. Ulaq anteq uni. Ie, perangan dengan melet, belian senine kalung niku diman araq isi. Sabar. Kembeq nampe baraq meno dengan nine angkan mele ape-ape, girang laloq mengat dengan. Syukur ie kene niki saq keempat. Hai manusie paling solah. Yang keempat adalah tiang pelungguh warabi'u ayyakuna mimma fi aidin nasi aisan. Ndeq nuah melet doe karaq dengan. Syukur leq ape haq bedoe, alhamdulillah. Bedoe ape saq araq syukuri. Ape haq dengan ndeq melet. Mun ndeq araq siq beli laguq. Mun araq siq beli nyaq melet, bae kanggo. Nendeq mengkredit, bae ibu-ibu, macem mengkredit, golkar mengkredit. Ndeq mampu sebenarne, ya, kembeq mengkredit, mentang pengkredit, mentang nampe mengkredit. Engan ndeq mampu laguq melet, ya, pengkredit. Tutup utang, bilang warung, tao ni semeli, wah. Tu lah ngaji butang guru ni, ngelening guru. Bilangan tu ni murin bale. Julun bale ming rapet nangam jok majelis angkam de jalan julu ning. Sama lentu toko seno kuat tangis un. Lah sing ape memutang ngene. Iya, amet ndeq berutang anu. Tetap beduit. Engkah ku lelo utang, ibu lu mate melaun lagi. Kelelah kendeng amaq. Tunas jamaah. Nggih, ikhlasan utang almarhum nggih, nggih, uni laguq ndeq naraq utang deni dengan kedegi. Yang berutang nyedek gamas uni. Tagihin doang. Ah, tagihin doang. Saq kelime, Sai dengan paling bahagia, insyaallah lemaq sambung nggih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Selawat. صلى الله ربنا على النور المبين مصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. على آله وصحبه أجمعين. وصلى الله ربنا على النور المبين على المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وعلى آله على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وعلى آله وصحبه أجمعين. الله صلى الله ربنا على النور المبين أحمد مصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. تقبل الله منكم، منا ومنكم، تقبل يا كريم.